Matahari yang kau ceritakan bukan matahari yang ku kenal. Di balik pagar itu hanya sebuah kampung yang penuh nyanyian dari nyawa-nyawa yang berdebu. Malam dan bulan yang kau sukai, mereka hadir dengan sayap-sayapnya sendiri, tidak berkawan layaknya kau dan aku. Terakhir yang ku ingat tentangmu, sebuah anak sungai yang setia, air yang mengalir di tempatmu duduk, mendadak kering, mendengar engkau merayu Tuhan. Layaknya anak kutu yang melompat-lompat, engkau menanyakan banyak hal tentang dunia ini. Dan aku sibuk mencari-cari jawaban dari setiap pertanyaan. Sudahlah, berhentilah berlari mengejar sesuatu yang tak pasti. Engkau dan aku hanya sekedar nyanyian. Hanya satu jawaban yang ku ingin tahu. Apakah kau masih hidup? Kelak, suatu hari jika kau datang kembali, kamu akan melihat ada satu bunga yang tak berwarna, tersudut, terpojok di sebuah tempat yang sepi. Itulah wujud baruku.